Ya, terima kasih atas penampilan dari nomor undian 19. Dan kami menginformasikan bersiap-siap nomor 20.